kapatad kang Kristo, pasibayu mititipun tamu kening kapagmasusyanan ning banal a Eukaristia. Kapamilatan da ring panalangin at kanta, makiabe tamu king balang metung ban agawa tayang makabaldugan niting kekatamung kapagmasusyan. Yabe tala pu keng kekatamung panalangin, kapasalamatan, Barangay San Miguel, CWL, Arlene Esguerra and family, Henry Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Nora Cuyugan and family, Nestor Gloria Sarmiento and family, Alicia Saina Sarmiento Azim, Adriano Milagros Tayag and family, Ayen Kiambao and family, Rodolfo Gomez and family, Ira Annabel Sanchez, Apung Uring Tayag and family, Rosvi Tayag and family, Jesus Tita Magtoto and family, Alex Tiki and family, Jack Maniti and family, Remedios Abelardo Manalili and family, Remedios Maniago and family, Susan Sarmiento and family, Arnel Edita Icaro and family, June Quizon and family, Amelita Macabali and family, Vilma Jaime Tayag and family, Nel Sel Gomez and family, Edgar Yumul and family, Bautista family, Rosalia de Castro and family, Basyong Cuyugan and family, Jessie Ellen Dizon and family, Robin Jenny Vergara and family, Mark Gorosfe and family, Arnold Catherine Maniti and family, Bong Glo Sampang and family, Zian Lester Hasmin Gintu, Alona Maliari and family, Elorde Cuyugan and family, Richard Maricel Canlas and family, June Faye CJ Ganya, Malu Cesar Espino, Jelly Pangilinan and family, June Maribel Gomez, Merly Macabali and family, Personal a kayadwanan, Eligold Gorospe, Raymond Jonalyn Pascual, Alexis Jade Gamboa, Jennifer Janiel J. Jaylin Queen Vergara, Cecil Joshua Espino, Roloy Hau Gosun, Adam Cecil Lily, Mayor Teddy Tumang. Ring magmasusi king aldo da ring karelang kebaitan, Jamaica Glenn Gintu, Lucila Ibe, Joanna Marie Bautista, Alice Intal, Donna May Kabatingan. Yabe tala naman pu keng kekatamung panalangin deng kaladua, lalung-lalu na Attorney Avelino Gorospe, Enrico Yumul, Lutgarda Eleuterio Leoncio and Lauriana Esguerra, Juanita Nicolas Cunan, Jose Senior and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Angelo Cuyugan, Jesus Leticia Pangilinan, Darwin Tayag, Elisa Onofre, Elita Gomez, Carolina Sicat, Diosdado Sicat, Candido Marieta Quizon, Ricardo Senior Tayag, Renz Nicole Tayag, Matias Opresinia Katakutan, Azir Tiki, Jacinto Ponciano Aurelia Tayag, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Mark Christian Macabali, Vilma Samia, Candido Senior, Alan Arman Macabali, Bernardo Sarmiento, Rafael Adaug Senior, Arnel Gomez, Tina Marie Yumul, Leonicia Panlilio, Rodrigo Ibe, Andres, Gloria, Mirna, Angelito Remedios Teodoro, Faustina Isidro Teodoro, Benito Juana Kayanan, Zoila Marta Intal, Jacel Canda, Alejandro Jonathan Gomez, Diosdado Juanita Manuel Gomez, Eustaquio Carlota Emmanuel Tayag, Corazon Viray, Cesar Senior Malyari, Nilo Fe Golina, Edwin Gomez, Roy Aguas, Bining Malonzo, Nancy Dizon, Filipinas Ignacio Noel Macabali, Laureano Maria Jimenez, Nancy Cecilio Senior, Teresita Cecilio Junior, Hermenegildo Cipriano Espino, Loida Gomez, Teodosio Loreta Tumang, Petronila Francisco Pangilinan, Rowena Clemente, Alex Beth Macabali, Jose Bong Gonzales Junior, at ring sablang kaladua king purgatoryo. Abe-abe tamu pung mamuge kang Kristo kapamilatan ning kayang pari at makiabe king pamagkanta king pamuklat a dalit. Kaniting misa, yabe tamu karing kekatamung panalangin ing makatuking kayadwanan. Ganakan tala't ipanalangin ding kabalen tamung kasalukuyan makalbug ngeni. Antimurin, ipanalangin tala ring kayanib king ding kekatamung altar servers, ngening parangalan taya ing karelang patulunan, i San Tarsiso, antimurin, ding magdebosyun kang San Roque, at ipanalangin tala naman ding kekatamung CWL king parokya. Yabe tamu naman ing kapasalamatan ding magmasusi king aldo dang kebaitan, i Adoracion Arce, Suset Maninang, Juliana Laksa, ampon i Yolanda Ramos. Ipanalangin tamu ing alang anggang kapaynawan para king kaladua di Asuncion at Bonifacia. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Mitipun tamu ban pagmasusyan taya ing ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. King katahimikan, ganakan tala ngeni ampon sisian ding kekatamung kasalanan, lalung-lalu na karing penandit a e tamu menakit kayapan king metung at metung. E tamu naman apansinan ing kayapan ding kekatamung kalaban. Mawad ta ngening pakalulu at kapatawaran, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Pakalulu, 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 Ginu, pakalulu, pakalulu, pakalulu. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing lingap mu lalagpas karing angganan ding lahi at bansa. Miraras angga karing pusu ding sablang mabie. Mananu na sanang ding pader a bibili na ning makapaunang pamanatul pilatan mi, malasak la lalam ning alino ning makaatyat mung gamat. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kasalpantayanan at malalam a kapanaligan, makiramdam tamu pu ngeni king amanu ning Dios. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung pinili na, E na lumuat, iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. At sasabian no ning Ginu karetang taung dayuan a meging dake ning balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampon mangiling king aldo ning Sabat, ampon tapat tutupad king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan. At tanggapan ku la ring ain sakripisyung daralan yu ku king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pigkalub nang kaligtasan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Bustan mu lang bansa tumula at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Panuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, bustan mung purian da ka ring sablang bansa. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ikayung paganu, o ini ing asabi ku kekayu, mipadala ku karing paganu anting karelang apostol, at ipagmaragul ku ing kasuyuan ku kekayu. Mekad, king kapamilatan na niti, ding kanakung sariling kalahi, apangalaluan da kayu tungkul king lingap ku kekayu. At king paralan a yan, malyari ku lang iligtas ding aliwa karela. Nung kanitang ding kalahi ku, misakwil la, ing yatu naman, milapit ya king Dios. Pota kayang matanggap lang pasibayu keya, nanu ing maging bunga na niti? Alang aliwa, nune ing pangasubli ra bie ring taung mete na. Uling e biasang manaliwa isip ing Dios tungkul karing keyang pipilinan at panuanan. Tungkul naman kekayung paganu, kanitang minuna, e kayu mamintu king Dios. Dapot ngeni, tinggap yu ing lunus na ning Dios, uli na ning e ra pamamintu ring Judio. Makanyan mu naman, uli na ning lunus a kekayung tinggap, ding Judio ngeni, e la mamintu king Dios, ban ila naman malyari rang kamtan ing lunus na. Uling pepaburen na lang mengabihag ning Dios ding sablang tau king karelang kapanyalangsangan, ban malyari nang ipakit karela ing keyang lunus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king kayarian ning banua, at pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwa rang sakit at kapanamdaman. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Likuan neng Jesus ing Genesaret at minta ya king sasakupan da ring siudad ning Tiro at Sidon. Ing metung a Cananeang manuknangan king lugal a ita, linapit ya keya at nganang dinalung, "Makamal a Ginu, Anak nang David, malunus ka pu kanaku. Alipanan ne ning metung a demonyu ing anak kung babai. Masakit yang tutu daralanan." Dapot e ne bitasang pekibatan Jesus. Linapit la ring keyang alagad at pekisabi ra keya, "Palakuan yu ne, e na katamu patugutan tutukian at tutu yang masigla." Kanita nganang mekibat Jesus, "Mituburan ku bukud mung karing tupang melili ning Israel." Panamdam na kanita ning Cananea, linapit ya't siniklaud king arapan nang Jesus. "Saupan yu na ku pu sana, Ginu," nganang mekisabing mayap. Dapot mekibat ya i Jesus, "E mayap ing kuanan ing pamangan ding anak at yugse karing asu." "Tutu pu ita, Ginu," nganang mekibat ning babai. "Dapot agyang ding asu, makapangan no man king mumug a mangaugse king lamesa ding karelang amu." Kanita nganang mekibat Jesus, "Babai, katibe mu kasalpantayanan, matupad ing kekang aduan." Kanita mu rin, kinayap ya ing anak na ning Cananea. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kadalasan, deng milalaban, mipangira la. Deng mipapate, mipanatake la. E da akakit, e da apapansinan, ding milalaban, ing kayapan na ning metung at metung. Alimbawa mu, pinuri da ne deng kule blue ing kule green. Pinuri da ne deng kule green ing kule blue. O kaya, king larangan na ning national politics, inyang panaun nang Duterte ampo i Leni, deng dilawan, deng ausan nang yellow tards, ikit da ing mayap a gewa nang Duterte, at i Duterte, ikit na ing personal a initiative nang Leni. Ngening kasalukuyan, deng DDS, akakit da ing gagawa nang mayap BBM, at deng maka-BBM, atin lang akakit mayap kareng Duterte, agyang kareng abugadu da keng impeachment, e wari, purus nang puna, purus nang mali ing akakit ding aduang kampu. Makanyan la reng milalaban. Agyang mayap na ing gagawa ning metung, manintun at manintun la pa muring busbus. Pamarokan da pa. Bakit? Kasi milalaban la, mipapate la. Pakisiran de ing kalaban, bang kanita, mibagsak ya. Ing insidenteng dimdam tamu king ebanghelyu, kuwentu de ring aduang taung milalaban. Istorya de ding taung mitutunggali. King ebanghelyu, mitabdu la ring aduang taung e pareu lahi at e pareu kapaniwalan. I Jesus, metung yang Hudyu. Maniwala ya king Dios ning Israel. Ing babaing Cananea, metung yang paganu. E ya sasalpantaya king Dios ning Israel. Mikit la king paganung teritoryu, king syudad ning Tiro ampon Sidon. Linapit ya kanu ining babai kang Jesus, uling masakit ya ing kayang anak a babai, alipanan ne ning metung a demonyu. At agpang king kuwentu, tutung masakit ing kayang dadalanan. Inya, nanung gewa na ning ima? Linapit ya at pepasaup kang Jesus. Kabud linapit ya at menyawad saup kang Jesus, buri nang sabian, atin yang akakit kayapan at upaya kang Jesus. At ngana kanung migsalita, "Makamal a Ginu, anak nang David, malunas ko pu kanaku." Paganu ya, e ya sasalpantaya, dapot inaus neng Ginu i Jesus. Inaus ne pang anak nang David. Anti na mong sinabi, akakit ke keka ing Dios. Akakit ku ing maglapo mung ganaka at kayapan. Paganu ya, dapot ikit ne ing Dios at kilala na ing pangimut ning Dios king gagawa nang Jesus. Nanu pu ing meging reaksyun na ning Ginu? Nganang San Mateo, e ne man kanu pinsinan, e ne sikasu, e ne pekibatan. Inya, mesora la ding alagad. Uling gagawa neng eksena at eskandalu ing babai. Lepitan de i Jesus, ngara kaya, nung e ye mu rin pu saupan at pansin, Palakwan yu ne. Itabi yu ne. Kasi, mag-eskandalu ne. Tutu yang mangye at masigla. Tukyan-tukyan na katamu, kababayi nang tau, itamu, lalaki tamu. At kaybat, paganu ya pa. Palakwan yu ne pu. Mepilitan yang mekibat i Jesus. Ngana, mituburan ku bukud mung karing tupang melili ning Israel. Ngana wari, pasensya na ka, Che, e da ka rugu asaupan. Munang dili, e da ka sakup, e da ka kalahi, e da ka karelihiyun. Ala kung kinalaman keka. Inya, e da ka asaupan. Ala kung upayang sumaup keka. Hudyu ku, paganu ka. Imbes na masira ya lub ing babai, lalu ya kanung migpursigi king adua na para king anak na. Migmakalunus ya kang Jesus, linapit ya at siniklaud king arapan na, ngana, Ginu, malunus na ko pu kanaku. Ibie yu na pu ing aduan ku. Ngana wari, saupan yu ku pu. Paniwalan ku pu, asaupan yu ku. Maniwala ku pu, basta mangailangan ya, saupan ye. Ala kung pipilinan, sasaupan. Dapot, binara ne ing Jesus. Sinupalpal ne. Ngana, e map ing kuanan ing pamangan ding anak at ibie karing asu. Pangasakit a ya manu, kataram na dila ning Ginu. Nung atin kang busbus butul, sumuku na ka, mako na ka, tuknang na ka. Dapot, nganang mekibat ning babai, minirit ya pa, ngana, dapot agyang ding asu, makapangan no man keng mumug a mananabu king lamesa da ring kayang amu. Ngana wari, e na ku man pu manyawad metung a pinggan a pamangan. Mumug mu pu ing aduan ku. Latak mu, ita mung ditak a grasya ing aduan ku. Magkasya na ku pu karin, maswelu na ku. Agyang mumug mu. Keni ya metagkil kapanandaman i Jesus. Keni ya meyakwa atensyun i Jesus. Uling pursigidu ya at seryoso ya ing babai. Inya nganang Jesus keya, babai, katibe mu kasalpantayanan. Matupad ing kekang aduan. Ikit nang Jesus king metung a dayuhan, king metung a paganu, ing lalam at tibe ning kayang kasalpantayanan. Ikit na naman ning kalaban ing kayapan at upaya nang Jesus. Ing resulta, metung a makapagmulalang bage. Milagru. Kinayap ya ing anak a masakit, mipaldan ya ing anak ning babaing paganu. O yan pu ing mayap a balita kekatamu ngening Domingo. Ating mipapakayap, potang ding milalaban, akakit da ing kayapan ning metung at metung. Bista man mitutung gali la, agyu da pa muring kilalanan ing kayapan ning karelang kalaban. Maging masanting ing resulta, metung a milagru. Halimbawa, potang ding milalaban king larangan ning pulitika, agyu dang ilele ing karelang pansariling interes, ing karelang kamua, ing karelang kapagnasan magbenggansa, ing karelang negative bias king metung at metung. Magumpisa lang mipapanyaup king mayap nang parasan ning ninumang makalukluk. Ding memalen, ilang mipakayap. E la mu lunto mayap, nune ketang kayapan a gagawan da, itamung makinabang, itamung mipapasno, itamung mipapaldan, itamung mipapakayap. Inya kaluguran kung kapatad, kaniting misa, panalangin tala ding kekatamung lider king larangan na ning pulitika. Mananu na sanang iting panaun na ning albug, ing panaun na ning kalamidad, maging pamikatagun ya, ban akit da't pakamalan, suportan ing mayap dang parasan, e mu ding karelang kapartidu, nune pa naman, itang mayap a parasan ding karelang kalaban. Ban mayakit ya busal tamu ing matibe at malalam a kasalpantayanan. Kasalpantayanan a manakit king mayap, pelalung king kayapan na ning kalaban. At potang malilyari ita, itamu ing makinabang, uling itamu ing kakayap at mipapakayap. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, manalangin tamu king Dios, a kekatamung Ibpa, a mibuklat king keyang pusu at pibale-bale karing sablang magdulap keya. King balang panigapu, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ing Santa Iglesia maging malingap ya king bie at pamangailangan ning yatu ngening kasalukuyan, at atuklasan na la king keyang inspirasyun ding dalan painturu king kapanaligan Kristiano. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban mikalugal king makalaganap a iglesia para king kultural nang pibandian ning balang bansa, at para king pamipasyag king metung mu't parehung kasalpantayanan, king miyayaliwang lengguahi at porma ning pamipahayag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban ding Judio, ing minunang balayan a inaus ning Dios, akit dang matupad ing karelang kapanayan at misan a aldo atuklasan de i Kristo, anting karelang talapagligtas. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban abuklat tala ring kekatang pusu't pibale-bale karing masakit tanggapan, ding dayuan, takas, ding alang kapanintunan at kalulu, biktima ning kalibakan at pamipasakit. Ban gawan tamu ing kekatang agyu, ban iyabe tala king makatau at makakristianung kapamisanan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ban itang ngang atyu keti, mikamasabal tamu naman karing ala keti, uling miwale la king Santa Iglesia. Ban ding kekatang bie, ipahayag de i Kristo karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad taung mengayaun na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Panalangin tamu naman ing alang anggang kapaynawan para king kaladua ri Padre Roque Ferriols, Monsignor Francisco Pax Lansang, ampo ni Melania Muñoz. O Ginu, pakiramdaman mu ing panigapu ning kekang balayan, saupan mu kaming manakit kayapan king metung at metung, agyang karing kekeng kalaban, bang kanita lalung sumulung at mipakayap ing bie mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kabang daraun taya ing sarili tamu king kapamilatan ning tinape at alak, ikanta taya pu ing dalit king pamagdala karing ain. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kaku at ing kekayung daun, matampang matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa, tanggapan mu iting kekeng sakripisyu, anting metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami. Tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga't lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan ning daya na ning Anak mung mapamintu, at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang aming masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king aslag ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa neng tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ining tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo ka-14 ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mung susuyu at magmasabal king banal mung Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ding gaganakan mi't ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayamu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, lalung-lalu na dening anak mung mitipun, ban pasalamat at pasaup keka. Ding kapatad ming miyampang kaniting misa, at ding anak mung ipanalangin mi kaniting banal a kapagmasusyan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Vicente Ferrer a kekeng patulunan, at tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King saup ning Ibpa, agyu tamung manakit kayapan king metung at metung, pelalung karing kekatamung kalaban. Inya keya, abe-abe tamu ngening manalangin at pasaup. Ami atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, iyang babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu parating mantabe kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus makisulu king apunan ning Kordero. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramento, pakisanmetung mu kami kang Kristo, kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis keya keti king yatu, apakiabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karin banua, nung nu ya mabibie at mag-ari ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ku pung pasibayu para karing kapabaluan. Atin tamu pung second collection ngeni at mag-apil ku pu kekayu king sana dagdagan yu la ding baldug yu king kekatamung second collection. Uling atin ya pung aduang parasan ining kekatamung second collection. Ing original pu, intended la para la kareng paring mag-undergo renewal program king Galilee Center ning Commission on the Clergy king Tagaytay. At uling pung kalamidad, ing SACOP pu meg-organize yang relief operation. O sana pu, kapamilatan niting second collection, sumaup tamu pu kareng kekatamung kabalen miyalbugan, lalung-lalu na deng keng San Luis, San Simon, Minalin, Macabebe, Masantol, Sasmuan, at ding aliwa pa pung kabalen tamung miapektuan king albug. So, dakal pung dakal a salamat king kekayung saup para kareng paring mag-undergo renewal programs, antimurin pu para kareng kapatad tamung miapektuan king albug. Ing Apung Ginu, ya nang balang ma-bless king kekayung kayapan ampon ganaka. Kadua pu, kukumbiran da kayu pung makiabe king kekatamung triduum o atlung aldo pamagsadya para king 70th anniversary ning canonical coronation ning Birhen de los Remedios, ing patulunan ning lalawigan Kapampangan. At iti pu maganap kareng kekatamung atlung komunidad, king Mabalukuk, keni king San Vicente, ampon keni king Dayet, ketang pibale-bale di Sister Cres Tumang. So, ita pung September 1, itang 4:30 ning gatpanapun, mitipun-tipun ta keti, at kaybat pu, iyatad tala ding larawan ding Mindu king bisitas na ning Mabalukuk. At karin pu mag-overnight la, at itang September 2, alas 4, atin pung pamagmasusi king sakramento ning pamangumpisal. Ngunang dili, abe-abe tamung sumising kasalanan at mika one-on-one or individual confessions. At ita pung alas 6, mika misa, at kayari na pu ning misa, munta la ding larawan king bisitas ning San Vicente. At itang September 3, mika pamangumpisal mu naman, and then misa, at munta tamu pu keng Sitio Dayet. At itang September 4, kayari na pu ning misa, magbalik la ding larawan keti king parokya. Ita pung September 8, abak, atin tamu pung misa king parokya bilang kapagmasusyan king anibersaryu ning koronasyun ning Birhen de los Remedios, ing patulunan ning Kapampangan. At metung ya pung solemnidad ini, inya agkatan da kayung simba. Deta pung tatagun coronation, alas 3 na pu ning gatpanapun ing umpisa ning ritu, at iti pu maganap king Bren Z. Guiao Sports Complex, malapit king Pampanga High School, keni king Chupaco, San Fernando. September 8 pu ita, alas 3 ning gatpanapun. At bayu pu ing misa, atin mu naman pung pamangumpisal. Nung bisa ko pung mangumpisal karin, makapangumpisal kayu. Uling buri de pung tutukan ngeni king archdiocese, ing metung nang aspetu ning krusada, yapin ing pamagpenitensya o pamagbalik lub king Dios at pamaglarin karing epektu ning gewa tamung kasalanan. O dakal pung dakal a salamat. Ngeni pu talakad tamu at bendisyunan tayang ining me-enkarnang larawan nang San Tarsiso. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu, a mengawa king banua't yatu. O Dios a Ginu mi, aduan mi keka king bendisyunan me ing larawan nang San Tarsiso, at ding kekang anak a magdebosyun keya. Tularan da sana ing kayang kayapan at kabanalan, libutad ding kayang kayanakan, tegulaling na ing kayang sarili king kasuyuan king Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. San Tarsiso, ipanalangin mu kami. Ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At mantabe kekayu at karing kekong pamilya ing grasya at bendisyun ning Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Apagmasusyan ta ne ing banal a misa, paligayan taya ing Dios kapamilatan da ring pamibie-bie tamu. Salamat king Dios.